Бүгүн дойду бырабыыталыстыбатын председателэ Дмитрий Медведев ааһан эрэр сыл түмүктэрин туһунан быһа эфиргэ кэпсээтэ. ВГТРК, НТВ, РЕН-ТВ, Дождь телеканаллар бас-көс суруналыыстарын ыйытыыларыгар хоруйдаата. Медведев санкциялар экономикаҕа охсууларын онтон сылтаан солкуобай аллараа түспүтүн, Россия уонунан миллиард доллар ночоотурбутун туһунан эттэ. Премьер-министр омук сириттэн киирэр табаары олохтооҕунан солбуйуу, дойдуну бэйэ аһынан-үөлүнэн хааччыы туһунан санаатын үллэһиннэ. Маныаха олохтоох оҥорон таһаарааччылар удамыр бырыһыаннаах кредитинэн Хааччыллыахтаахтар тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларыгар бырабыыталыстыба кредиттэрин ставкатын субсидиялыыры көрөр диэтэ. Ил Дархан Егор Борисов Соҕуруу Корея бизнесменнэригэр Саха сиригэр олоххо киирэр инвестбырайыактарга кытталларыгар этии киллэрдэ. Егор Борисов Сеулга буолбут Дальнай Востокка инвестируйдаан диэн Россия-Корея экономическай форум пленарын мунньаҕар бэйэтин дакылаатын нан кыттыбыта. Манна Аллараа Бэстээх бөһүөлэгин уратытык сайыннарар социально-экономическай бырайыак туһунан базаль пластик булкааһыктаах композиттары оҥорон таһаарар үрдүк технологиялаах комплексы итиэннэ Дьокуускайга искэн ыарыытын эмтиир киини тутуу бырайыактарын билиһиннэрдэ. Итини сэргэ бииргэ үлэлэһии атын хайысхаларын эмиэ сырдатта киирбит этиилэри Корея дьоно-сэргэтэ улаханнык сэҥээрдэ. Бүгүн Чурапчы улууһун Мугудай бөһүөлэгэр аһыллыбыт агрокластерга Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Галина Данчикова уонна бырабыыталыстыба эппиэттээх үлэһиттэрэ сырыттылар. Манна тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар үлэһит дьоҥҥо анаан 11 толору хааччыллыылаах дьиэ, ону тэҥэ биэс саҥа хотон үлэҕэ киирдилэр. Салгыы биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Саха сүөһү тыыннаах омук, өбүгэбит бу төрүт дьарыгын өрө тутуу тыа сирин саҥалыы тыынныыр, ол да иһин Муҥудай нэһилиэгэр агрокластер аһыллыыта сүргэни ордук көтөхтө. Манна урут тутуллубут ас-үөл кэмбинээтэ тигинэччи үлэлии турар. Итинник инникини өтө көрөн эрдэттэн дьаһаныы сайдыыга суолу тэлэччи аста. Тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарар ити улахан тэрилтэттэн ситим тардан, сүөһү иитиитинэн дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо анаан, Толору хааччыллыылаах дьиэ-уот тутулунна. Эдэр дьон дьиэ кэргэнинэн Хаҥаластан, Кэбээйиттэн, Уус Алдантан, Мэҥэ Хаҥаластан тиийэ көһөн кэллилэр. Бу уопсайынан эдэр фермердэр өйөөннө бу биһи нэһилиэккэ быйыл биэс хотон киирбитэ наһаа үчүгэй буолла. Уонна буоттан 11 дьиэ эдэр оҕолор кэлинэ көһөн кэлэннэр манна үлэлээн, хамнаан эрэллэр биһи нэһилиэкпитигэр. Саҥа олохсуйбут ыанньыксыттар сүрбэ биэстии ыанньык сүөһүлээхтэр. Сыл устата хас биирдии ынахтан иккилии тонна үүтү ыыр соруктаахтар. Ыйдааҕы хамнастарыгар эбии тыа сиригэр үлэлии кэлбиттэрин иһин ону тыһыынча харчыны аахсыахтара. Биэс төгүрүк сылы толору таһаарыылаахтык үлэлээтэхтэринэ, бу бэс мас сытынан дыргыйар иккилии этээстээх уһаайбалаах дьиэлэр толору бырааптаах хаһаайыннарынан буолуохтара. Бу барыта тыа сирин уотун кэлимник сайыннарыы туһунан федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран, бүтүн Россия үрдүнэн ыытылла турар бэртээхэй дьаһал буолар. Манта иһиттэрми биһиги бу пилотный проект курдук көрдөрөммүт кэнники сылларга бу биһиги икки программабытын холбооммут бу тыа иһигэр хайдыны бу өттүнэн эмиэ ыытыахтаахпыт диэн болҕомто уурабыт. Тыа сиригэр сайдыы тыына кэллэ. Тирэхпит, силиспит, мутукпут манна сыттаҕа. Тыа дьоно суох, тыа сирэ суох. Тыа сирэ суох, норуот суох. Ол да иһин бүгүн Муҥудайга буолан ааспыт бу түгэн ордук улахан суолталаах. Лена Дьячковская, Анна Захарова, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Күн сардаҥатын уокка кубулутан таһаарыыга республика өссө биир хардыыны оҥордо. Бу туһунан бүгүн Сахаэнерго аһаҕас акционернай компания генеральнай директор Сергей, Сергей Гурбский суруналыыстары кытары көрсүүгэ эттэ. Быйыл хоту сытар түөрт улууска саҥа дизельнэй, онно эбии түөрт күн уотунан барар станциялар уопсайга сүүстэн тахса мөлүйүөннээх үлэ ыытыллыбытын сырдатта. Сиһилии Алексей Семенов. Ыйга балтараа туонна сэлээркэни экономиялыы турар күн уотунан барар станция Батамайга эһиил сайын дизель станцияны солбуйан толору күүһүнэн үлэлиэҕэ. Ону тэҥэ Баатаҕайга кипенчэ 15 сылга 1 мегаваттка тиийэ күн уотун станциятын күүһүрдэн биэриэхтэрэ. Ол эрэн төһө даҕаны айылҕа ресурсатын туһанан уоту ылыы сылтан сыл улаатан истэр дизель станция Саха сиригэр хор көмөр кэриэтэ. Маныаха уоһэтте улуу уотунан хааччыйар Сахаэнерго тэрилтэ быйыл сүүстэн тахса станцияны өрөмүөннээтэ. Ону сэргэ эһиил үлэҕэ киириэхтээх саҥа станциялары таҥыы саҕаланна. Өскөтүн республика үрдүнэн ууннан итиинэн уонна уотунан хааччыйар улахан тэрилтэлэр бэйэлэрин оборудованиеларын киин куораттартан хакаастаалар буоллахтарына, Сахаэнерго 207 сылтан маннык станциялары оҥорорбут буоллаҕына, быйыл кэлэн күһүҥҥэттэн саҕалаан сисманнык улахан биоинкуртаа систиэмэни үлэлэтэн саҕалаата. Билиҥҥи кэмҥэ икки цистерна таҥыллан эрэр. Эдэр сварщик Павел Слепцов этэринэн, аҥардас соҕотох цистернаны кутарга биир ый кэм ааспыт. Онтон былаан 2015 сылга аҕыс емкость. Емкость бу иккис емкость була. Бу иккис картаны оҥоро сылдьабыт. Бэлэм бэлэмнээһин бу. Онтон билигин туохтар туруохтара. Онтон да эргитэн барар. Маны тэҥэ сэргэстэһэ слесарь уолаттар мобильнай станциялар үлэлиэхтээх сирдэригэр илдьэн ууралларын эрэ курдук гына таҥан бэлэмнээн биэрэллэр. Биир станция бу аҕыс ыйын маннык туох киирэр модуль маннык. Автономнай буолар барыта бэйэтэ. Дизель хоботтонно да бэйэтэ сынньана турар тугу кытта хайыыр. Сылыта турар. Ол аҕыс станция кини барыта сылыйар онон. Төһө даҕаны барыта судургу буоллар, уот ситимэ суох улуустары уотунан хааччыйар тэрилтэ быйыл 77 тыһыынча туонна уматыгы, 30 тыһыынча таас чоҕу сайын устата ууннан таста. Аны кыһыҥҥы суолга 24 тыһыынча туонна ордон турар. Кини буоллаҕына бу оҥорор станцияларбыт кинилэр бары автоматизированнай управлениелаахтар. Ханнык станция хайдах үлэлии турара, төһө мощностька үлэлии турара, төһө топливолааҕа, төһө топливоны расходтуура, ону барытын биһи бу манна диспетчерскэй службабыт барытын көрөн олорор. Балтараа сылы урутаан хоту улуустарын уматыгынан хааччыйа олорор тэрилтэ инникитин былаан быһыытынан республикаҕа 2020 сылга диэри 2 мегаваттка тиийэ уоту ылар альтернативнай хайысхалары тобулар санаалаах. Итиэннэ эһиил үһүс төгүлүн Дьокуускайга энергетиктэр норуоттар икки ардыларынааҕы конференциялара ыытыллыаҕа. Алексей Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха сирин Арктикатыттан 5 миллион кэриҥэ металлолому тиэйэн таһаарыахтара. Бу үлэнэн Уфатааҕы строительное предприятие диэн компания дьарыктаныаҕа. Билигин тэрилтэ специалистэр үлэ кээмэйин тиэйии ньыматын уонна хайысхаларын быһаардылар, бырайыак смета докумүөннэрин бэлэмнээтилэр. Бу бырайыагы дойду киин куоратыгар көмүскээһин этэҥҥэ аастаҕына эһиилгиттэн саҕаланар Россия Арктикатыгар хоромньуну суох оҥоруу федеральнай сыаллаах программаҕа киирэн үбүлээһин көрүллүөҕэ. Бу туһунан бүгүн республика айылҕа харыстабылын коллегиятыгар кэпсээтилэр. Металлолому Саха сирин 13 улууһуттан таһаарар сорук турар, ордук элбэх Усуйаана уонна Дьааҥы улуустарыгар мунньуллубут. Күн бүгүн республикаҕа 805 бэтэрээннэр общественнай түмсүүлэрэ үлэлиир. Бэтэрээннэр хамсааһыннар олох-дьаһах сайдыытыгар кырата суох суолталаах. Бу күннэргэ аҕам саастаах дьон Дьокуускайга республикатааҕы форумҥа түмсэн араас боппуруостарга киэҥник кэпсэттилэр. Республикатааҕы форумҥа 305 ветеран кыттыыны ылан олох-дьаһах бары хайысхатын хабан санаатын үллэһиннэ. Ол иһигэр саҥа сылтан киирэр социальнай хааччыйыы сокуонун дьүүллэстилэр, пенсияны ааҕыы саҥа ньыматын эмиэ ырыттылар. Аҕам саастаах дьон өссө биир долгуйар, туруорсар этиилэрэ хаһан сэрии кэмин оҕолоро сокуонунан көмүскэллээх буолуохтарай диэн буолла. Сэрии сылларын оҕолорун докумуоннарын хомуйан 400-тэн тахса киһиэхэ хомуллубут материалы манна ыыппыппыт. Онно буоллаҕына кинилэр дьэһэ материал кэллэ, сокуон сотору таххыахтаах диэн этэллэр, ол гынан ханнык да сокуон тахха илик. Аҕа көлүөнэҕэ анаммыт социальнай чэпчэтиилэри таһынан кинилэр чэгиэн доруобуйалаах, уһун олохтоох буолуулара форумҥа көтөҕүллүбүт боппуруостартан биирдэстэрэ. Билигин Россияҕа уһун үйэлэнии стратегията оҥоһуллан турар. Президент Владимир Путин Госдумаҕа быйылгы туһаайыытыгар дойдуга орто саас 74 сылга тэҥнэһиэхтээҕин тоһоҕолообута. Онуоха мутугунан быраҕар муҥур үйэҕэ тиийии төрдө-төбөтө киһи тус бэйэтиттэн улахан тутулуктааҕын медиктэр ыйаллар. Киһи табаахтардар буоллаҕына 14 сыл үйэтин кылгатар. Спордунан, хаамыннан дьарыктаммат буоллаҕына 10 сыл үйэтин кылгатар хэпте. Психотропнай эмтэринэн дьарыктанар буоллаҕына иһэр оннук дьалыктаах буолла 5 сылын эми кылгатар. Ааҕан көрмүтү төһө кылгаата? Кэлэр сылга дойду үрдүнэн Улуу Кыайыы 70 сыла өр көтөҕүллэн бэлиэтэниэҕэ. Онуоха балаҕан ыйын үһүс күнүттэн республикаҕа ветеран сыла биллэриллэн, араас хабааннаах үлэ барар. Үйэлээх, суолталаах дьаһаллар иитинэн историяны өссө сыныйан үөрэтэн, сэрии алдьархайын туһунан дьиҥ-чахчы толору арыллыахтаах диэн форумҥа этилиннэ. Биһи эдэр ыччаттарбытын иитии боппуруоһа уонна буоллаҕына биһиги сэриигэ кыттыбыт, өлбүт, сэриигэ значит уһансыбыт дьоннору үйэтитии боппуруостарыгар ол туһунан дьэ улахан кэпсэтии барар. Ветераннар республикатааҕы форумнара сарсын салҕаныаҕа. Онно бүгүн этиллибит санаалары түмэн пленарнай чааска анаарыахтара. Улахан тэрээһин Дьокуускайдааҕы үһүс көлүөнэ оскуолатын кыттыылаахтарын сэргэх концерынан түмүктэниэҕэ. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Горный улууһугар норуот маастара Надежда Иванова кыыһынаан Леналыын «Надежда» диэн муода студияны тэрийбиттэрэ номнуо 10 сыла буолла. Бу кэм тухары 105-тэн тахса оҕо студияттан кынаттанан таҕыста республикатааҕы, дойдутааҕы норуоттар ыккардыларынан күрэстэргэ лауреат, дипломант буолары ситистилэр. Үбүлүөйдээх дьоро тэрээһиҥҥэ биэс улуустан муода студиялара Дьокуускай куораттан Айыы Куо муода театрыгар ыалдьыттаатылар. Күн бастакы аҥаарыгар Августина Филиппова Намнааҕы педагогическай колледж, Дьокуускайдааҕы дизайн колледжа Айыы Куо театра маастар-кылаас ыыттылар. Правая. И шаг в сторону. Поворот. И шаг. Стойка. Дьокуускайдааҕы дизайн колледжын иккис курсун устудьуонката Оля Петрова сымнаҕас оонньуур оҥорор албастарын көрдөрдө. Выкройкатын барытын интернеттэн ылбыппыт. Ону олох онорг простой тигэргэ. Дьоннор интриэһиргииллэр аһаа, ону даже атылаабыппыт даҕаны. Выставкаларга кыттан, выставка ярмаркаларга кыттан колледж аатыттан баран. Подарокка айан оҥороллоро буолуо дьоннор баҕар. Ото уопсай технологиятын биллэххэ, посредственноһын биллэххэ үчүгэй, чэпчэки эбит. Бу размер улаатыннаран, кыччатан, елочные игрушканы оҥоруохха сөп, билэр аймахтаргар подарок да курдук оҥоруох. Түүннэри-күннэри быыстала суох баайыыны кытары бааралаһан айан-тутан таһаарбыт моделларын бүгүн киэһэ бар дьонугар билиһиннэрдэ. Кини туһунан элбэхтик истэр этибит. Ону дьэ бу илэ харахпытынан көрөөрү, киниттэн үөрэнээри кэлэн турабыт. Бу студиябыт өссө сайдан, элбэх киһини кытта билсэн, атын дойдуларга бу Сахабыт сиригэр уонна өссө тас дойдуларга тахсан араас конкурстарга кыттыахтарын оҕолорум уруу туруккаттан баараллар, онтуктарын толоруохпун баарым. Иитиллээччилэр хас биирдии хамсаныыларын, хардыыларын чочуйан, үгүс элбэх үлэни хореографтар Диана Терентьева уонна Евгений Егоров ыыппыттар. Бииртэн биир ураты сап сиэдэрэ симэхтэрин көрөөччү дьүүлүгэр таһаардылар. Елена Амосова, Аида Ноговицына, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.